Pernahkah Anda bertanya-tanya tentang keunikan burung merak? Tonton terus untuk menemukan fakta uniknya. 1. Ekor merak jantan sangat panjang dan indah. 2. Suara mereka keras dan tajam. 3. Di banyak budaya, merak dianggap membawa keberuntungan. 4. Merak bisa terbang meski jaraknya pendek. 5. Mereka makan biji, serangga, dan reptil kecil. Suka dengan fakta ini? Langganan untuk lebih banyak.